Hola ciberamigos, hoy estamos en un nuevo video de otras figuras de Naruto Uzumaki. ¡Empecemos! Aquí estamos y la primera figura es Zabuza, que sale en un episodio de Naruto, primera temporada, cuando cuidan a un señor que construye un puente por gato, que los está dominando. Y pues bueno, este es Zabuza. Esta es la figura como tal. Y aquí está su, pues donde se para y lo que le ayuda. Vamos a armar. Y así queda Zabuza. Ay, el arma. Y aquí está Zabuza. Con su hermana. Ahora, la siguiente figura es Haku, el ayudante de Zabuza, que le ayuda, que muere para salvar a Zabuza cuando Kakashi lo ataca. Vamos a abrirlo. Aquí está Haku y su base. Vamos a armarlo. La base. Se tiene que poner bien. Y aquí está Haku. Vamos a poner con Zabuza. Y aquí están. La siguiente figura es Kakashi Hatake, reconocido porque usa el Sharingan. Y ese niño que copia todo. Se enfrentó con Zabuza. Y pues casi no este Naruto lo salva con su jutsu clon. Vamos a armarlo con los cascabelitos. Ok. A ver. Vamos a ver esto. Así. Está duro. Perdón que tape la figura, chicos. Así quedó Kakashi Hatake. Lo vamos a poner con las demás figuras. Listo. Ay, se me está muriendo. La siguiente figura es Naruto Uzumaki, de la aldea escondida entre las hojas, que tiene a Kurama, el zorro de 9 colas, que se convirtió en Hokage. Hinata es su esposa y tuvo a Himawari de hija y a Boruto Uzumaki. Vamos a armarlo. Este es menos esta. Y así quedó Naruto Uzumaki de la aldea escondida entre las hojas. Los vamos a poner con las demás figuras. Vengan. Ay, con cuidado. La siguiente figura es Killer Bee, el que tiene creo que el de 8.
Y pues bueno, vamos a abrirlo. El que parece toro. Aquí está la figura. La más. Y vamos a... Ok, vamos a ver. Ay. Estos tienen muchos accesorios. Puedo cumplir actividades. No. Está muy difícil de poner, chicos. Así quedó Killer Bee. Vamos a poner con las demás figuras. Acompáñenme. Ten cuidado. Listo. La siguiente figura y última es Itachi Uchiha. Aquí está la base. Oh, eso significa que va a ser un poquito difícil. Ay, perdón. Itachi. Ok. Este está un poquito complicado. Tenemos que hallar la solución. Perdón, chicos, y así quedó Itachi Uchiha. Tiene una base distinta. Así quedan las figuras de Naruto Uzumaki. Espero que les haya gustado el video. Nos vemos. Bye.